Me nkauj tsis muab. Koj no no. Suab muab ces tsis paub kuv lam tsuag xwb. Ua lab nyim ntshai tas lawm. Nroj kaug mas, nej yuav cuaj lub pob txha, cuaj pob txha nqaij thiab, peb yuav pib mov xwb ntag. Peb pib mov cuaj lub pob txha nqaij npaum los. Tsev yog hub plig mas, yuav xa muag los paum tas, cuaj tsis cuaj, ntse tsis qhov. Nws mas yuav paub tom kev cai lauj. Paub qhov rooj tag, paub qhov rooj tag, es kom nws lub ntsuj plig tso luam kiag ze lauj. Kuv tsis paub. Yog tham nws li qhov, hais qhov no xwb, hais qhov no na. Qhov, qhov li tas. Tus no hlob, tus no hlob, tus no tsib hnub na, tus ntawm no hlob tsib hnub na. Es muaj yus ob tug no yus rau peb lub 11 hlis. Ib tug kab nyob koj los me, los thiab. Lawm koj tsis. Koj cuam taws tsis zoo li os. Cov ncej puab pheeb qo, cov nqaij fwb cov ib qho ib yam ntag, cov kom cov yau noj thiab es no mas nyias tau nyias mus tsuab nyias los. Ho mas tso xya xyuas, yuav xyaum kwv li tsis hais li. Ib tug ib yam. Tus nej tseem suab, tus nej tseem suab, tus nej tseem suab. Cov muaj nyuag suab ib mas cov tsis suab, suab tsaus, suab tsaus, suab tsaus suab dub cov muaj. Los cov keej, kuv paub kuv. Koj twb txhaj tau npe los, peb sub koj ces kab pus pus. Koj niam zaj paum. Tus tsis muaj dab, hab cov luag tsuas tias muaj dab. Niam Hmoob twb noj tau li hauv ub, niam Hmoob twb noj hais tsiaj noj tsis tau. Ntuj tsis muaj mas thiaj muaj. Yog Hmoob tshuaj thiab ntag, Hmoob tshuaj Hmoob noj. Hmoob noj, Hmoob noj thiab Hmoob tshuaj thiab Hmoob noj pw Hmoob thiab. Coj me ntsis ntws npawg los nyem si li si. Txaus hlo tias kuv ua nyuam paub paub xus. Sawv mas koj hlob mas. Yog laus thiab cov ne mas yog ua kom tau. Tsis paub mas yeej tsis tsheej ntawd los twb lub. Kub thim zaus. Tis xub ntiag los mus. Kub hu si, kub ntaj tsis hwb ntag mus. Ntaj hwb ntag, ntaj hwb ntag.